Bienvenidas y bienvenidos, ¿cómo están el día de hoy? Aquí estoy. Ayer ya no pude hacer en todo el día porque pues sí, lavé mi carro, comimos, hice la comida, vimos película y todo, pero pues ya eso ya no lo hice, no hice video, pero aquí estamos hoy otra vez. ¿Y qué creen? Que hoy es un día muy especial para mí y para toda la familia y principalmente para mi esposo porque hoy es su cumpleaños. Y bueno, hoy no fue a trabajar porque pues obvio necesita quedarse, aunque sea el día de su cumpleaños, a descansar. Y ahorita nos vamos a ir a la calle. Los niños se fueron a la escuela, gracias a Dios, les está yendo muy bien, ya están a mitad de semana y les está yendo muy bien en la escuela, gracias a Dios. Y hoy en la mañana cayó un aguacero, pobres niños, de verdad que sí sufren cuando llueve, y más si alguien no los acompaña a la parada del autobús, como que sí da pesar para los que no, pero bueno, qué bueno que sus papás les ponen una sombrilla. Pues nada más vamos a ir a darnos una vuelta porque tal vez mi esposo se compre algo que tiene muchas ganas desde hace mucho tiempo, pero vamos a ver primero, ojalá y que se pueda. Vamos a ir a checar los precios y todo lo demás, pero ahorita él está haciendo unas cuentas ahí que necesita hacer y lo estoy esperando. Y nada, quería saludarlas, a ver cómo han estado. Y bueno, las quería saludar y ya nos vamos, ya me está hablando mi esposo. Vamos a ver qué hacemos y más al ratito hablamos, ¿ok? Las quiero mucho, cuídense, que Dios las bendiga. Estamos en las chocherías, están las agüitas, agua de limón. Chicas, pues ya nos vamos a Publix, voy a ir a comprar un pastelito. Mi esposo como que quiere un flan, o sea, yo le pregunté porque pues quiero complacerlo, ¿verdad? Y quiere un flan, pero pues a ver ahorita dónde encontramos flan. Y si no, pues un pastelito. Ahorita me queda cerca aquí comida china. Aquí estamos, que Giovanni quiere agarrar un globo para su papá. Vamos a ver qué globo vas a agarrar, Gio. It's your birthday. Aquí hay variedad de globos, muchos globos. Muchos globos. Aquí estamos, aquí en Publix. Aquí Gio que no se decide qué agarrar todavía. Oh, este es una vela. Ya por fin ya escogió. A ver cuál agarraste siempre. Es que hay mucho. Este va a agarrar. Este está bonito. Y nomás como para decirle happy birthday a papi. Que se merece todo. Pero pues es entre semana. Oh, no, eso es para un mailbox. Ya agarramos el cake. Ahora vamos a agarrar una velita. Vamos por aquí. Bien ricos. Pero ya agarraron porque es más para los niños que para su papá. Quería un flan. Es que pues vamos a buscar una velita. Pues ya salimos de Publix y si encontramos, enséñales cuál fue el globito que compramos. Este globo encontró Giovanni, ese le gustó a él. Había otros con más colores, pero ese fue el que quiso comprarle porque ese es su regalo, así es que pues él agarró ese y pues vámonos ya a comer pastel. Que encontramos el pastel y el flan. El pastel lo escogieron de Oreo porque es el que se van a comer los niños, entonces no, a nosotros también nos gusta, pero más para ellos, así es que ya nos vamos con la comidita y todo y a ver qué hacemos ahorita. Pues, ¿qué creen? Aquí ya estamos que los niños querían bombones. Y pues nos venimos aquí, mi esposo pues es su cumpleaños, pero él anda complaciéndonos a todos. Y ya puso, miren, puso la lumbre. Y vamos aquí a hacer unos ricos bombones con mis hijos, mi esposo. Aquí vamos a estar festejando, seguir festejando, ya son como las 9 de la noche. Vamos a estar una media hora, una hora, yo no sé cuánto. Y ya nos vamos a dormir.
sí, aquí seguimos. Aquí seguimos en la fogata. No hace frío, Está el clima está bien, está bonito, no está bochornoso. Como llovió todo el día casi, ahorita está fresco, está bonita la noche. Y pues aquí estamos tratando de pasárnoslas bien. Aquí están mis hijos. Aquí está Gio. Hola, Gio. Hola. Aquí está Ashley. Ashley. Hola, hola. Y pues ellos quisieron hacer unos bombones y aquí estamos. Ya fuimos a la tienda a comprar todo. ¿Pongo esto aquí? Y ahorita, no, ahorita, espérate, mami. Espérate ahorita ya prendió bien. No necesita. Estamos un ratito tratando de pasárnoslas bien con los niños. Porque Este pues, es para yo. cuidado con sus ojos, no se vayan a picar, No, that one is for dad. Ok. Y aquí estamos. Aquí estamos felices y contentos. Festejando su cumpleaños de mi esposo. Ashley. Hola. Papi. Hola. Le vamos a mandar a tu mamá. Gio. Hola. Mami, ¿puedes sacar esto? Hola chicas y chicos, buenos días. Aquí estoy el día jueves, un día muy tranquilo, muy nubladito, pero muy bonito. Y vengo de dejar a Ashley, gracias a Dios, aunque se paró a las carreras. Yo no sé qué, esa niña en las mañanas se le están pegando mucho las cobijas. La voy a tener que dormir un poquito más temprano, pero ya casi no alcanzamos el autobús, pero gracias a Dios sí lo alcanzamos. Y bueno, pues ya regresé. Fíjense que ahorita tengo que alistar a Gio. Hoy no le hice de desayunar a Ashley porque les digo que supuestamente yo la levanté y como ella supuestamente ya se puede cambiar sola, hasta me dice cierra la puerta. Y cuando regresé estaba acostada y dormida. Entonces pues ya no dio tiempo que desayunara nada ni nada, pero pues ya se fue. Y ahorita voy a despertar a Gio. Gio regularmente a estas horas ya está, pero súper listo. Pero ¿qué creen? Que anoche se me enfermó. Voy a checar ahorita cómo sigue y si ya está bien, pues lo voy a mandar a la escuela y si no, pues nos vamos a ir al doctor. Así es que nos vemos más tarde. Chicas, entré a la casa, pero vino mi esposo rápido por su tráiler y le estoy haciendo un vego. Le voy a hacer un vego para que desayune porque les digo que en la mañana también él se fue deprisa. Y como viene con un muchacho, le voy a hacer otro. Okay, otro. Acá voy a alistar a Giovanni, ya se paró, pero sí está malito, entonces sí lo voy a llevar al doctor. Pues aquí estoy, chicas, voy a apurarme, le voy a hacer los vegos con esto. Nada más porque le dije a mi esposo si quería con huevo, pero dice que no, que así nada más porque trae un café. Entonces pues voy a apurarme a hacer esto. Chicas y chicos, aquí ya estamos de regreso a la casita. Ya fuimos, chicas, a la clínica. No les hice video porque pues había mucha gente y aparte pues era como que estaba yo con la preocupación del niño y todo, pero buenas noticias, pues gracias a Dios ni siquiera lo vio el doctor. Porque realmente Giovanni ahorita ya no tiene fiebre, no le duele nada. Y solo lo atendió la doctora como para checarle sus signos vitales, saber cómo estaba funcionando y checarle la fiebre otra vez. Y de que solo fue un susto, espero en Dios que no, vamos a esperar 24 o 48 horas y espero que solo sea como algo porque se ha desvelado o algo así, pero bueno, ahí está, ya, contento. ¿No eres yo? Sí. Ni parece que tuviste fiebre tú. Cualquiera que te vea dirá que yo soy la exagerada. Pero no, chicas, aquí estamos, ya nos vamos a dejarlo tarde, pero pues ni modo, lo tengo que ir a dejar porque si no, no quiero que tenga faltas y más ahorita que empezó el año escolar. Nos vemos al ratito, bye. Hola, ¿cómo están? Pues ya fui a dejar a Gio, chicas, llegó tarde, le pusieron que llegó tarde, pero bueno, ¿qué le vamos a hacer?
si en la clínica no me quisieron dar pues como un papel diciendo que fue al doctor, porque como no lo vio el doctor, pues bueno, pero pues no importa, pues ya aprendimos la lección también de no, mejor hacer una cita y al menos que sí se sienta muy mal, pues entonces llevarlo, porque sí, a mí no me gusta que los niños estén teniendo faltas pues nada más porque sí, hay veces que sí, pues aunque uno no quiera, tienen que tener algún retraso para llegar a la escuela o faltas, pero nada más como porque sí, pues no. Bueno, pues fíjense que voy a pasar por tortillas porque mi esposo va a ir a almorzar a la casa y ya tengo comida y tengo caldo de pollo con verduras, solo que quiero pasar a comprar como otras 2 verduras para echarle más porque no tiene muchas verduras. Y antes de ir por mis tortillas voy a pasar aquí a una tienda que se llama Bells Outlet porque quiero comprarme unas libretitas. Y aquí me gustan porque están bien gruesas y bien bonitas, tienen como figuras por dentro y todo. Y en Walmart pues sí venden, pero también están más caras y aquí creo que no pasan de $5. Entonces pues tengo ganas de comprar unas y vamos a entrar a ver si hago video allá adentro. Voy a ir de rapidito, tampoco quiero entretenerme porque les digo que va a llegar mi esposo y ya son las 10:30 y voy a pasar por las tortillas y él llega como a las 12 de la mañana. Entonces pues aquí no me quiero tardar ni media hora o por mucho 1 hora. Pero les digo, nomás voy directo a las libretitas esas y los calendarios. Así es que ahorita nos vemos. Miren, aquí están las libretitas que les digo. Así como estas, que tienen muchas hojas, miren. Y solo valen $3.99. Estas me gustan bastante. Y tienen así. Ah, esta es como una agenda. Oh, esta está buenísima. Esta está buenísima, me la voy a llevar. Porque aparte no tiene como el el 2019. Pues ya se va a acabar del 2019. No tendrá del 2020. Está bueno este. Aquí hay más, miren. Aquí hay muchos. Miren estos lapiceros. Aquí hay muchas cositas. Libretitas así. ¿Esto qué es? Oh, es una cajita. Hola chicas y chicos, pues aquí ya estoy reportándome. Ya me bañé porque me sentía yo súper mal por el desvelo. Sí les dije que me dormí como a las 3 de la mañana y me sentía yo así como que, ay, hasta quería yo volverme a dormir. Y tengo los ojos rojos porque se me ocurrió echarme una crema que es para alrededor de los ojos. Oh, y me ardió, no sé si ya caducó o de por sí soy sensible a esa crema. Y nada, pues ya estoy aquí un poquito fresca ya porque les digo que sí, el desvelo como que me traía así como queriéndome dormir. Y ya tendí mi cama, ya bien tarde. Tengo ropa que doblar, miren. Toda esa ropa que está ahí, la tengo que doblar ahorita. Esa es mía nada más. Y la voy a doblar porque no me gusta que estén las sillas estas. Y también voy a preparar de comer. Lo que les voy a hacer a mis hijos son tilapias con arroz. Y tengo ensalada que compré de esa del Costco que ya nomás le echas
el quesito, el pan y un aderezo que ya viene. Y eso les voy a hacer nada más de comer, porque sí, ayer comimos demasiado comida de esa china. Era mucha comida y todavía hasta me siento llena. Y bueno, pues ya no vino mi esposo a almorzar también porque, ay no, se le ponchó la llanta de su camioneta y de su tráiler. Les entró un clavo o yo no sé dónde se paró. Y venía, fue al Home Depot por material y de regreso dice que se dio cuenta. Y pues de una vez pasó a arreglarlas y ya no le dio tiempo pasar, me habló. Y me dijo que mejor le preparara algo como más sólido para que se lo llevara comiendo en el camino porque tiene que terminar ese trabajo, porque ya lo tiene que tener listo para el sábado. Entonces pues ya es jueves, le queda mañana lo tiene que terminar. Y nada, chicas, pues quise saludarlas para que vieran qué estamos haciendo. Mi hijo grande está allá afuera ahorita ayudándome a mover unas cosas de la mesa. En lo que yo me bañaba le dije que me ayudara y bueno, ya estoy aquí. Nada más ahorita antes de salir me voy a doblar esa ropa rapidito y ya me voy a preparar algo de comer porque también tengo que ir por los niños a la parada del bus. Entonces pues aquí andamos echándole ganas. Espero que ustedes también estén teniendo un día productivo, un día que no se les esté complicando nada y pues bueno, cualquier accidente, cualquier imprevisto pues siempre sucede, pero pues hay que tener la fe que todo va a estar bien, que Dios tiene el control y nada, o sea, ¿qué podemos hacer, no? En el caso de las llantas de mi esposo, ¿qué podemos hacer si ya le tocó y nada, lo bueno que no fue nada grave. Yo siempre digo, cuando pasa algo y estás bien, estás vivo, estás sano, no pasó a mayores, le doy gracias a Dios que digo, bueno, el gasto pues siempre es gasto, pero la vida es más importante, la salud es más importante y bueno, eso fue lo que pasó, ha pasado el día de hoy y bueno, ya me voy a apurar, si no, wiri wiri guara guara y no avanzo. Hola chicas, pues aquí ya estoy esperando a Ashley que ya venga del bus y mientras espero me voy a comer este dulcecito, miren. Me lo trajeron de México, se llama aciduladito. Están bien buenos. Es que están así como aciditos con chile. Y son de la marca de la rosa. Miren, aquí está la rosita. Ahí. Están bien buenos, chicas. Y bueno, yo ya estoy aquí. Me puse un poquito de labial porque pues ando media paliducha. Y como me bañé y no me lacé el pelo ni nada, pues aquí estoy. Esperando a mi princesa que llegue del bus. Pero mientras aquí estoy esperando. Perdón chicas, pero no me aguanté de comerme este dulce. Está bien ácido, bien rico. Y aquí sigo esperando a Ashley. Aquí ya estamos en plena carretera. Esperando a Ashley. Y después de ella vamos a ir a recoger a Gio. Pues sí, chicas, me como mi dulcecito y ahorita hablamos. Chicas y chicos, pues ya estoy aquí en otra parada esperando a Giovanni. Aquí está Ashley. Hola, Ashley. Hola. Aquí está ya contenta que llegó, gracias a Dios. Y estamos en otra parada. Y sigo tragando dulces, sigo. Es que están bien buenos. ¿Puedo comerme este igual? Llegando vamos a comer. Gracias a Dios, ahorita que lleguen los niños, esperar a mi esposo que llegue del trabajo y ya comemos. Pues quería platicarles que me gustaría pintarme mi cabello. Me gustaría pintármelo como de un café oscurito claro o claro oscuro, porque pues ya lo tengo largo, ya no lo tengo tan maltratado porque ya me cortaron bastante, pero sí me gustaría hacer un cambio de look, verme más, ya no andar de güera, andar con mi pelo natural. Y pues díganme a ver cómo creen que me quedaría, si está bien así, nomás me hago tratamientos o me hago un cambio de color. ¿Cómo ven ustedes? Pues dicen que con el color oscuro como que se ve uno más joven, ¿no? Favorece, pero cuando lo trae uno planchadito y bien bonito, este color se ve más bonito, o sea, se ve uno bien, pero siempre tiene uno que estar maquillada también, o sea, como
sí echarse una manita de gato, porque si no se ve uno muy pálida. Se ve uno más acabado de lo normal. Y pues nada, aquí estamos esperando a Gio. Se sentía mucho mejor ya cuando se fue a la escuela. Espero que regrese ya bien, que ya no le dé fiebre, que ya no esté enfermo. Porque pues por algo da la fiebre. O sea, la fiebre no da nada más porque quiso darte. Es porque te está avisando que algo está mal, que tal vez algo te hizo daño o... ¿Tiene fiebre? Ajá, sí, tiene fiebre. Lo llevé al doctor en la mañana. Y, Mira, y pues anoche, algo te quiere avisar tu cuerpo. Anoche soñé que Giovanni como se iba a poner enfermo. Ya ven, dice Ashley que lo soñó que se iba a enfermar. Pues sí. Y sí, estuvo así, pero en la mañana pues les digo que me dijeron que estaba bien, que no tenía nada, que le diera yo de 28 a 48 horas, que estaba emocionado de que quería entrar a la escuela. No durmió bien, yo siento que los 3 días no ha dormido bien, se emociona y está excited, así como emocionado, y se le quita el sueño o se duerme muy tarde. Entonces pues esperemos que ya, hoy le dije que se tiene que dormir temprano, que se bañe desde hoy, que se bañe y que se duerma temprano para que así descanse su cuerpo, que ya pasó el estrés, ya pasó la emoción, que cambió de escuela, de la primaria a la secundaria, como que sí da nervios, yo lo entiendo, pero ya ahorita ya tiene que cuidarse porque no, sí se espantó. Y bueno, pues vamos a esperarlo y ahorita a ver qué hacemos.